Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Hun pha hong pia Topa Jesu minthanna tang ta hen. Topa hehpihna thupha note tung tung ta hen. A nuamin na tu vo. Tuni in kikhawm khempeuh tungah lungdamna hong ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh Sia Suan Note leng ding tawh kisai tua suna hong pha nai lote zong tua itna ngaihna tawh zong pawlkhat kong lamen a, tuate kei mahmah zong hih lai-ah om cip pian a, tutung Thangthangte, tate, mote, tu tawh, te tawh kikholh ding baih lawite ci-in ah vak khia man lo ka hih manin ah, kei tawh kisai zong tuni tak hong kawk, hong kikhawm pawlkhat om dingin kong mu a, nakpi takin ah pawlpi mi ta leh hong kikhawm a kuamah peuh tungah lungdamna hong gen hi ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa'n lem a sak leh kei tawh kisai pen ko vaihawm in ah gospel thum a pai tengin kei pen tun tuni tak hi a man ding hi ing. Tua hi in ah mai nipi ni 7 pen Kamdeih Suante'n lungdam kohna nei ding ci-in ah siapa'n tua lai hun hong zangin ci ahih manin ah Zion ah ka zang ding a, tuate a nipi kik pen Zion ah kei gospel hun hi in ah 13 le 14 in maw, kikhin ni le nipi ni. Tua hi ding a, tua lo home cell cih khawng bangte pen a om dandan hi ding hi cih tua kei vai hong gen hi ing. Tua ahih manin ah Sia Mangpu ahi zongin ah, Sia Thonthon ahi zongin ci-in ah kikholh sang ci-in ah tua danin ah hun ka gel uh a, ahi zongin ah ama i mun ah tua danin ah kikhop hun cih bang zong om thei kha ding hi. Bangmah leh hih lai pan kithawi ka hih manun ah ka ciah ni ding uh pen 16 ni hi in ah, tua pen 15 ni hiah inntek pawlpi ah giakkhawm ding cih tua gelna hi cih, 14 ni nipi hi ding ci leng man dingin 15 ni tua inntek siate upate i gelna bangbang biakinn ahi zongin siate inn ahi zongin ah tua kizasak hi hang. In ah i kimuh ding baih vet lo ahih manin ah a lem le i gamtat ding nate kithei ahih manin ah a lem bangbang biakinn kikhopnate zong kimukhawm ni cih a kuamah tek zong kitheisak kawikawi hi hang. A le tuni tawh kisai in ah tutung pen siate, upate, pawlpi mi khempeuh tungah zong ka lungdam a, hun hih bangin ah ka lunggulhna mah bangin ah nong gel manun ah nakpi takin sia le upate, pawlpi khempeuh tungah zong lungdam hi cih tua lungdamna hong gen hi ing. In ah thu masa tampi lungdam ko nuam hi napi ingin Pasian thu limgen nuam zaw ka hih ciangin ah, Mate lian 28 a neu 20na sim ding hi hang. Sawt lo khat thu gen in ah dengteh thupha kipiak khopna lam lunggulh ka hih manin ah thunget khopna nei ding hi hang. Mate lian 28 a neu 20. Keimah in note kong piak thukham khempeuh a tan nadingun na hilh ta un. Keimah in leitung a bei dongin note tawh ka omkhawm tawntung ding hi, ci-in a vaikhak hi. Topa'n lem a sak leh Church Paitate innkuan America hong lensan dingin ah, tuate ko zong hun khat teh hong Kawlgam hong ciahsan ding ka hih manun ah Kha Siangtho note hong ompih ding hi cih bulphuh in ah tua thu gen sawm hi ing. Simna nihna dingin ah Sawltak a lian 2. Sawltak a lian 2, 1 pan 4. Pentecost pawi kham ni a tun ciangin amaute khempeuh mun khatah a omkhawm uh a, tua laitakin huihpi nung bangin vantung pan awging khat thakhatin hong suak a, amau tutna inn a dimsak hi. Tua laitakin meikuang tawh kibang leite kikhenin amaute kiangah kilang uh a, amau a vekpi tungah tungkim uh a, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidimin Kha Siangtho in thu a piak bangin kam tuamtuam tawh thu a hilh uh hi. A version pen hih 77 sangin ah ka deih zawk version khat om in ah, Timothy nihna a lian 1 a neu 6. Timothy nihna a lian 1 a neu 6. A lai panin ah B pan sim ning. Pasian in hong piak letsong thupha na kuansak den nadingin kei in ka hong phawksak hi. Upa pan ka thugen ding lepsak in ah dengin khai in hilh hi in cin. Tuni pen kuang cih, kuang in kilawh cih, tua singlamteh thu gen ding hi hang. I vekpi in ah i thubulphuh simkhawm ding hi hang. Pasian kammal singlamteh cih panin ah, Jesu min tawh kong cihte a ngeih mahmah in ah, upna tawh la in ah, hih Pasian kammal simkhawm ni. Jesu min tawh. A ngeih zaw deuh in khatvei lai. Khatvei lai, ngeih zaw deuh in aw. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 19 a neu 30. Doctor Khen Za Sian i Lai Siangtho khelkhet version ka zang nuam a. Tuate tu laitakin ah EBC ten a khet a version min mangngilh ing in ah Tedim ah kihawm ziahziah. Tua zong ka zang nuam a. Bang ei ta min sia? ZSV. Tua tu laitak tua 30,000 hia khatin kizuak in ah. Tua lai-ah bangci gen hiam cih leh, a zozo hi ci-in a lu kunin a hu sang ci. Doctor Khen Za Sian i khet version ah pen a zozo hi ci-in a lu kunin ah a kha kha ci. Mizo Lai Siangtho sungah zong a kin ta tiin a thlarau a thlah ta a ci, a kha kha mah ci. Tua ahih manin a mittang ah mungiat zaw it zaw hangin ah a lian 5 a neu 8 ah si le tui bangci ci hiam cih leh, teci pang thum sisan tui kha ci lo in ah, Kha Siangtho ci masa hi. Kha Siangtho, tui le site om a, tua thumte in pawlkhat cin kha panin pan hi. Tua ahih manin ah Eden huan ah Pasian in Adam a bawl in Piancil a lian 2 a neu 7 i sim tak ciangin ah, lei panin ah tungman la-in tua pen lom in ah mihing milim in bawl a, a hu sangsukin nuntakna nei mihing hong suak hi ci. Tua a mopsuk hu pen, tua pen version dangte ah kha cin kikhia a. Tua ahih manin tua kha pen dawimangpa Satan khemna thuak tak ciangin na nek ni ni na si ding hi ci pen bang sihna thuak hiam cih leh kha sihna thuak hi. Pumpi si pah lo hi. Tua ahih manin pa kha nin, kha gilo, Pasian tawh a kikhen kha suak ahih manin ah, singlamteh tungah Jesu in hong gup tak ciangin ah, singlamteh thu pen i kha mangthang, i kha si, Pasian tawh a kikhen lai i kha pen amah in kha hong gum hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kha, i kha pen Pasian hong piak Kha tawh a kizopte Kha Siangtho hi pan a, tua Kha Siangtho lo tawh Pasian mi kisuak thei lo hi cin Roma lian 8 a neu 9 i mu a, tua man singlamteh thu i cihte lakah Kha Siangtho zong kihel ahih manin, sanggam u le naute, Korin masa a lian 6 a neu 11 ah, Kha Siangtho in no teng silsiang ahih man dik kisakna na ngah uh hi. Ci ahih manin singlamteh thu pen Kha Siangtho, Kha Siangtho. So, Johan a lian 20, 22 ah Kha Siangtho na sang un ci ahih manin, gupna thu, mawhmaina thu, hotkhiatna thu ah zong si tui a pa mah bang Kha Siangtho zong kisam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni thugen a ban zom ni sun a, Jesu ni 40 a vaikhak khit tak ciang nungzuite Olive mual panin kahto in kilato hi. Kahto ci ni. Tua pen nungzui 12, nungzuite lungleng duangvul in a om laitakin ah, vantungmi puanpak silh ning tuaksuk a, hih na muh bang tektek in hong kumkik ding hi ci-in Sawltak a lian 1:11 ah i mu hi. Tua ahih leh sanggam u le naute, tuni-in tagah bangin kong nusia kei ding a cih kammal pen, tua pen panpan pah ding i tom gen nuam i ciang a, tagah bang nusia lo ding hong kamciam Jesu in minthanna ngah ta hen. A pumpi tawh sia church pastor te innkuan in hong nusia ding, America paisan ding hi. Sia Mangpu, Sia Thuanthuante, Sia Go Deihte in Kawlgamah hong ciahsan ding hi. Ahi zongin ko ahi taleh, no hi taleh, Jesu in tagah bang kong nusia kei ding hi ci-in kamciam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu in ompih hi kei le maw, lungleng a kahkah ding. Tanu khat bek ka neih un America hong omsan. Thaltang banga ka suan ka muan ding a Topa in hong piak ka tapa uh, ka mo ka tute in Malaysia hong omsan. Ka kimuh loh, ka omkhop loh kum 20 bang pha. Deilam Zangkungah om cip, hong ciah loh zawh kum 5 pha. Nute ci ni, tate a dingin ah a nute, tute a dingin ah a pi. Ei pasal thukhat lungleng thei mawk hi lamdang dan. Lungleng thei kei la khualzin den kaih cianga. Kuang khawng a sawpte la khawng hong hong in ah, a khitui khawng na luang thei mawk ei ve. Bang hang na khitui luang a hiam, Ngaino nu ci-in ah, khat sawm lohpi a khitui khawng na luang zel ei ve. A mittui khawng na mual tuang in a mit lap khawng na kaigawp thei ve. Nupite lungleng thei mawk, nute pite lungleng thei mawk. Ahi zongin Topa min phatna la sa in ah, tua bangin ah Pasian pahtawi in, Jesu nang taktak ah bang kong nusia kei ding hi ci, Topa Kha Siangtho ompihna hang bekbekin lungnopna a kingai ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu kammal a lamdang mahmah khat gen ding kai ve. Mate lian 26 a neu 11 ah, Jesu sathau an kinil tak ciangin manpha lua mahmah ahih manin ah Judah sia ka zoh in, hih sathau pen hih bangin kizang kei henla, zuakin mizawngte huh leng hoih zaw lo hiam, ci-in ah Jesu kiangah gen hi. Jesu in hih mizawngte le hih tagahte le hih migentheite pen na huh nop le a hun om. Kei pen note tawh ka omkhawm tawntung kei ding hi, ci-a nial ahi ve. Ahi zongin dal khat phen phei leng Mate lian 28 a neu 20 ah, leitung a bei dong note kong ompih tawntung ding hi, ci leuleu ahi ve. Hih tegel pen a thu tel kei leng a kinial bang, Lai Siangtho la Pasian humop kitukalh lo, kinial lo cih hi zel si. Tunin a deihna om a, a kimu thei pumpi tawh omkhawm tawntung loin ni 40 a cinte paisan ding a genna hi a, a kimu thei lo Kha Siangtho tawh hong ompih tawntung ning a ci Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin sanggam u le naute, kha hun a Pentecost ni a hong kibusuk Kha Siangtho pen Jesu in tagah bang nusia kei ning ci ahih manin Jesu hi cih pen tel mahmah ding hi. Pentecost ni a hong kibusuk kha pen kha tuam hi lo hi, a dang hi lo hi, Jesu mah hi cih pen tel mahmah ding, up mahmah ding, cian tur. Lalpa Jesu min fakin om rawh se. Halleluiah. Tua khawng pen ken vei cih taka vei kei. Korin masa 15, a neu 45 ah, a masa Adam i cih pen Eden huan a Adam hi. A nunung Adam i cih pen Jesu hi. Tua a nunung Adam pen nuntakna a piak kha suak ci hi. Sin kiwin van a kila to a, Pentecost in kha tawh ompih in kha suak ci. Sanggam u le nau, a kimu thei lo, tanglam kimu thei mah ta leh a kimu thei lo kha tawh Jesu in hong ompih hi. Jesu in hong ompih, Sia Do Khup la hoih ka sak mahmah. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu. Jesu kha ci lo maw, tua hong leng hong ompih pen. Sawltak a lian 16 a neu 7 a phuak a ve. Paul uh Bithynia gamah lungdamna thugen ding a pai takteh, tua lamah pai kei la, Macedonia pai zaw in ci. Sapna aw za a, tua ahih manin tua a sawl kua hiam cih leh Jesu Kha Siangtho ci a ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 120te in ni 10 sung Kha Siangtho ngak. Ngak cih taka ngak ni 10. Bang hang hiam cih leh Luka sung i sim tak ciangin a lian 11 a neu 9 pan 13 i sim teh, ngen un, na ngah ding uh hi. Zong un, na mu ding uh hi. Kih un, hong kihon ding hi. Bang hang hiam cih leh a ngenten ngah hi, a zongten mu in, a kihte kihon hi. Note in migilo hi napi-in na tate uh in na ngette a pha pia na uh leh, ngen un, vantung a na Pa un a ngente Kha Siangtho hong pia zaw ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin Lai Siangtho ah zong un a cih pen i zon ding Kha Siangtho hi. Ngen un a cih pen i nget ding Kha Siangtho hi. Kiu un a cih pen i kiu ding pen Kha Siangtho hi. I lungsim kongkhakte hong ding hang a, Kha Siangtho ngak ding hang a, ngen ding hang a, Kha Siangtho kuaten ngah hiam cih leh a ngenten ngah hi. A sangten ngah hi. A deih mite tungah tung hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni-in church paita in hong nusia ding a, hong paisan ding a, ko zong kong paisan hun ding om a, tuni takin bang thupha ngah ding hiam cih leh, Kha Siangtho baptaina a ngahsate in Kha Siangtho tawh kidimna, vangliatna ngah thuah ding hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho tawh na kidim un cih teh, a kidim lo thei cihna hi. A kidim, a ngahsate kidimna, tuni tak tua thupha ngah thak ding. Kha Siangtho a ngah nai lo, baptaina ngah nai lo ten tuni-in Kha Siangtho baptaina ngah dingin, tutung i kipmuhna pen nakpi takin a Kha Siangtho vangliatna hong tuam ding a, tua in bang tawh kizomsak ding hiam cih leh lei thupha tawh kizomsak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Denga lasa kim tegel bang, crusade ka bawl takteh la ka saksak zel hi na, a thakin kimu ka hih manin lungdam ing. A thakah kong muh tampi tak om hi. A lui-in khat zong mu lo hing, ken na vek uh a thak hong mu hing. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Liankhup zong ka kimuh loh sung, khal lamah tui bang a kiam tam ka cih leh, ka pai masak ka letthat sang kha tawh na kidim zaw e. Ka letthat 19 kum ahi na ka pai. Tua sang na kha aw, bang ciah na kha la hing zaw e. Tunin a thakin thupha ngah thak ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho ni 10 a ngak uh tak cianga Pasian kammal hong tangtung a, mei vantung panin huihpi nung bangin ci. Meikuang bangin ci. A khiatna bang huih in zawh lah nei lo. Kha Siangtho huih tawh kigente ve. A khiatna bang Kha Siangtho mei tawh kigente ve. Kha Siangtho baptaina na ngah thak nak leh na nuntakna huih in hong mut mah bangin na nuntakna kha in hong zo dinga, meikuang in zawh loh a neih loh bangin na nuntakna Kha Siangtho hong zo dinga, vangliatna tawh na kidim dinga, gualzawhna thak na ngah ding Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tedim ah Lawibual ah zingsang khat na zau tam. Ngeih mahmah khat gingin. Miuma a District Headquarter Church biakinn ko omna khong ling ziahziah. Zingsang nai thawh bek a bang hiam ci lawmte en ni cin en phei. Lawibual sangsak fan a lampi khempeuh a lamdang dan. Tua bang mu ngei keng. Thawl khong dim zihziah. Hih dan na khempeuh te a them a neng khong dim zihziah, cikzia thuai lua. Sak le khang khong zan zihziah. Mawtaw khong kangtum zihziah. Kei thei lo ka ci a, bang a ka ci leh, mai a puak kham in ah hih bang teng a piang hi ci. Dat da mai. Dat tawh kithuah mei piang hi. Guai, cikzia thuai lua, zawh lah nei lo hi. Tunin mei tawh Kha Siangtho kigente a, na lungtang a khauh pen suang lungtang nangawn piangthak thei nawn kei ni ning cih lamet a bei nuntakna khawng, ka lungnopna ngah thei nawn kei ning ci, tua bang a lametna a nei thei nawn lo nuntakna khawng pen Kha Siangtho in lawng phot leh, Kha Siangtho in nang hong hal phot leh, Kha Siangtho vangliatna nang tuam phot leh, a lamdang takin na ngaihsut bang lo dinga lungnopna thak na ngah ding hi. Lametna thak na ngah ding hi. Na masuan hong kihong ding hi. Gualzawhna tawh na kidim ding hi. Nang guak na om zongin na lungdam dinga lungnopna na ngah ding hi. Tua ahih man eite kisap in tunin bang hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim leh Kha Siangtho baptaina tua sangah i kisap zawk om lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho huih banga nuntak cianga meikuang tawh kibangin amaute lak dim in ah, a vekpi tungah tung kim in, a vekpi un Kha Siangtho ngah kim ci mawk hi. Kha Siangtho talent hi lo. Pawlkhat ten ngah ding, pawlkhat ten ngah lo ding cih bang hi lo. Bang hang hiam cih leh Sawltak a lian 2 a neu 17 ah, hun nunungte mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding ci. Jesu minthanna ngah ta hen. Pa hun bei ta, Tapa hun bei ta, tu hun kha hun, hun nunung ahih manin na deih nak leh, na nget nak leh, na san nak leh, na lunggulh nak leh, na lungsim na hon nak leh, talent hi lo ahih manin, tuni a kikhawmte bek lo, a kikhawm thei lote online pan a ngai khempeuh tungah zong na deih nak leh Kha Siangtho na ngah ding hi. Na lungtang na hon leh Kha Siangtho hong luah ding hi. Mei bangin hong hal ding a, huih bangin nang mut ding a, na nuntakna hong khel ding a, vangliatna tawh kidimsak ding hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tedim ah thu lamdang a piang khat gen ning. Khatvei sianu tawh ka innkuanpihnu tawh mun khatah cimtaka nisa awi hi ciat inah ki-en zel pong e. I et ding lah i tate, i mote, i tute gamla pipi om e cianga, ei a nai kel i ki-et zel kei le cih dan om lo ciang. Thakhata ka vengte ak uh a op khat hong leng, kek liang ang leng. Kek, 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 ci kek. Ama tut omna ngei ninphual leivui lak hong tusuk lian. Tua tak cianga ak hik tam di ve, a khate cing singin, cing singin, ci kei na. Tua tak cianga tua banga om laitaka hui hong nung phei lian maw. Ping hong kipei phei tuan ak muk lian. Tua tak cianga akpi nangawn len zo ve aw. Lamdang dan tua ping pe khauh dan. Len, leng, a dengte leivui ninphual a kibual ak nangawn siang kei ve kei le. A leivuite na om nawn lo, a ninte na om nawn lo. Tua laka a kibual cianga a kha le a mei tua vui lak, leivui laka omte vanah hui in peito, peito, peito ina. A sanna lam ka kahto hi cih la sa kawm. Tua laitak bang ngaihsun ka hiam cileh, hih ak pen amah le amah a siang thei kei. Hih ak mul pen amah le amah tua banga a sang ka muh lohna dongah a leng thei kei in, huih hang hi cih pen tua nin tel kei. Late 113 ah bang ci, ninphual panin leivui pan hong domto hong lamto cih la sasa hiang. A ninpi tawh kuamah kidom zo ngei lo, gik lua hi nin. A leivui ci leng maw, leivui gik dan nak gik lua hi. Tua ahih maninah ninphual pana hong lamto, leivui pana hong lamto cih, hong domto cih pen Kha Siangtho tawh na kidim a, Kha Siangtho na neih leh aman tua a nin nuntakna na omna pana nang nin tawh hong kikhensak dingin, leivui bang lel na nuntakna tua, leivui a bang na nuntakna tua a kihhuainate, nang i a ding van gik lote, tua khempeuh pana hong siansuah dingin, tua tawh samgi bang kikhensak dingin, a Kha Siangtho tawh kidimsak, Kha Siangtho vangliatna tawh hong tuam dingin, nang pen Topan hong lamto ding, amah bia thei, amah phat thei, amah ding suakta ding, nang tua Kha Siangtho hong bawl ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Kha Siangtho hunah i omkhak pen thupi mahmah hi. Moses i hun lai thukham tawh kuaman zui zo lo, Pasian maipha ngah zo lo a. Ahi zong Kha Siangtho hunah tua Moses hun lai-a thukham a tan zawh lohte nangawn Kha Siangtho in hong zawhpih thei va lamdang na. Za khawng tep ken cih khawng, zu khawng dawn ken cih khawng, khaini khawng muam ken cih khawng. Tua bang khawng kihilhhilh, kitaitai kul lo hi. Kha Siangtho tawh kidim in Kha Siangtho nei lehang, Kha Siangtho in na khempeuh hong zawhpih hi. Christian living zong zawhpih hi. I pate, i nute itna, zahtakna, na khempeuh Kha Siangtho sungah kikim sitset hi. Tunin hong bawlpha thei pen nang hi loin Kha Siangtho hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho a kihalsak ding Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nungah Thangthangpi in hong zitsan vial khat ve. Dalkhai ah. Kei guak in ang koih. Kei zong hi sitset di kisin pah. Nit sawm vet lo tawm zong. Ka puante zong nin vet lo dia deitaka om sitset. Kal khat sung ka khom ding a zit ni-a vaimim khap sagih a uisak. Sat suang ngei lo zingsa tuan nitak a ne. Kal khat sung ne. Ni sagih ni Muangno Haicin pan tungsuk, pa an na huan khin na ci huansa, nungkal peka kinen ken tuan he ne ka ci la, duh mahmah kha ngei ci. Puan la sawp sawm lo, mai la phiat sawm lo, la kisil sawm lo, kikep cih taka, gamtat pha cih tak na thuman na suak kikep cih taka, tui zang vet lo ding ka kipkep le maw. Ka zawlpa Sia Kap Thang nung in hiang paina. Khatvei a khiang a tuk ka tut khak leh, zawl, na gim tuk tupi nam kei lo bawk. Zawl a ka kim a thuang bel. Haksatna tuak le mong taisan dia hi dan maw. Tua bek hong ci loin a na khum in. Ko in ang hawina pin a gamla pek a tu se ai ve. Zawl, na phak lua cin in a kikal ho mai ni ci. Bangzah ta in na kikem a na citak a na hanciam zongin tui na zat kei leh tuktupi nam veve. Tunin eite sianna pen Jesu sisan hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu pangpan a luangkia a min tawh tuiphumna hi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. A mangpiak Kha Siangtho hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih man Korin masa lian 6 a neu 11 ah Kha Siangtho tawh na kisil siang uh a ci ve. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh tua pen tua zah donga ka cih tak sangin nisimin ka mai phial lelin ka khut sil lel kisil leng kei hanciam sang tua tui in siangsak zaw hi ve. Hong siangsak Jesu zuan ding hi hang. Hong siangsak Jesu Kha Siangtho sungah kibual ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Sia Hau Tuang bang ka en dan Pasian phat a nu pan nuamsa mahmah hi pa pen. A gawn hang a lungnop tuak mahmah hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na lamlam uh hang. No a lamte sang kei a lam lo. A cicite pen a heh hi ei tuate maw. A siangtho loh dan mah a heh ai ve. Hih lai-a a hehna, a ninna, sawt a sak luatna hi a pusuak ai ve. Bapi a pawlpi phut a Pa Cin Sian Pau in bapi a khawkvan a ka pai leh Sia Sang hong ci-in ah awi ci. Kikhop tak ciang tua praise and worship tak ciangin ah tua khala tawh hong zom kei un. Hehpihna tawh bang hang hiam cih leh kikhop tawp ding a sermon khitte tawpna lasakte tuate tua khala hong zom pan un. Tua pen a lam nuam lote kiciah sei hi ci se ve. Tua lo panna lasak a khala tawh zom pen ciah sei nai lo ei cianga ci se ina. A ciah sei lamah hi lo ina, kha sungah bual lamah, a sungtang lamah, a laihual a ngah lamah nakpi takin kidiahdiah Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Paul in ah Timothy kiangah a genna bang hiam cih leh khut nga a thupha kong piakna a kingah a cih pen kha baptaina hi ve. Tua pen na kuansak den nadingin kong phawksak hi ci mawk hi ve. Eite pen Topa hong piaksa Kha Siangtho pen dahsak lo ding hi a. Kuangsak ding hi hang. Kuangsak ding hi hang. Tua a kuang pen midang lawh ding hi hang. Halleluiah. Tedim ah meihol zing khawng a 1500 man pen tun 15,000 man. Innkuanpih nu om loh kal meihol tawh leuleu. Hih pa ginat loh dan. Meisai tawh. Meilah dan khat hin. Hi leng kuang nuam vet lo. Khatvei a meihol bung bang ka denna phei gawp hi ve. Pek deda kei. Tua hi ciah ken huan nawn kei ning ci-in a zit ding takte hong zit san sung kham dia huansak lel tua nene lel. Hong tun tak ciah bang ci a man mei tawh tei bang a tawh ding hi lo U Thang. Meilah khat bek hi lo ding, tua khat a kuan khit tak ciangah a dang a lawh dingin ah khat behlap ding, tuate thum a lawh dingin behlap ding, li a lawh ding behlap ding, tuate in behlap lecin tua in meihol alhsak in ah a bana bana kilawh zo bekin nang khat tawh lungkim na hih cianga a dang lawh zo lo ahih cianga na hehsuak a i meibung in a thuak ahi ve. U Thang nang khelhna hi kei. Bangbang hileh a meilah tawm lua hi ci-in khua dalkhai pan meilah hong puasuk se ahi ve. Tua ahih manin a kuang lote kimawhsak lo ding hanga, a kuanna ding behlap ding hanga, tunin kuang bek hi loin kilawh ziahziah ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin sanggamnu in sanggamnu lawh henla, sanggamnu in sanggamnu lawh henla, sanggamnu in sanggamnu lawh henla, sanggampa in sanggampa lawh leh, sanggam u le naute, khat tungah tua Kha Siangtho vangliatna hong tung pen nang lawh lecin tuan lawh zel leh leitung khempeuh a kuang ding. Kawlgam mahmah milim bia ciah om nawn ding lo hi. Tunin lawh ciah deih hi veng aw. Tuang nutsiat nuam hi veng aw. Khatvei Champhai pai in ah, New Champhai ah Sia Go Deng kikhawm in ci. A sak ah Zion ah kikhawm in ci. Vapalte tawh kimu ko Cing i tanu lasa thei khat tawh, Pa Thang aw, ko kiangah hong pai in ci. Nahlan a Dalnamte in hong pai in ci. Khuangpate in hong pai in ci. Nunga Haicin pan a gal a Teikhang a pai ngopate tawh kiho hong pai in ci. Sanggam u le naute, tunin Pasian nasep ding tam ci takin tam a. Tua ahih man Jesu leitung khempeuh vak kawikawi le mi khempeuh tawh lungdamna thu hilh un ci. Tunin ei Topa hong piak gupkhiatna lungdamna pen maw, kilawh ding hi hang ei. Topa minthanna ngah ta hen. Eite Egypt gamah om nawn lo hi, saltangte hong Babylon ah saltang hi. Topan mi a lawh dinga hong muan mahmah laitakin i khua, i tui, i gam, i district gam, Kawlzang zong ka pai zah kong muan mahmahte mi lawh cih thadahin Babylon ah a saltangte kong muhin lamdang kong sa hi. Pasian gam le a dikna masak zaw lel o. Thupha ngah zaw ding hi ci. Jesu sang a dang a thupi zaw om lo hi. Khat veivei maw, leitung nate lunghimawh in, tua tua hileh UN ngah kha leng cih tawh Jesu na nutsiat leh nang na Kha Siangtho ngah kuangin mi lawh cih thadahin na dahsak dinga, Kha Siangtho a dahsakte mapai cih khat zong ngei lo hi. Tunin sanggam i mapai ah i dau a pai nadingin Jesu hong piak kuangsak inla ci, mun khatah version dangah alhsak in ci. Alhsak ziahziah ding hi a. Kuangsak ziahziah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei vangte ah crusade bawl in ah, tua ti sei in thei keng in ah, nungah a nai mahmah gen ning in ah, Tuimang khua cin in section conference om in ah, district superintendent pan tuni tak pen Kha Siangtho thupha hawm ding. Kha tawh kidim, Kha Siangtho a ngahsate Kha tawh kidim, a nei nai lote Topan pia ding. Na um vua cin um mah ci. Ngen lian. A pi in a tu Thang, ka min phuah Thang Tung deihsak luai cianga kai phei pah. Na neu ta, a birthday tua kibawl kum 6 hi. Pasian mizat mahmah hi a, Sia Mangpu hiam kua tel kheng in ah kua teng hiam. Ka tupa thu ngetsak vo. Ngetsak. A dengte ka et phei leh kum 6 pen a khitui bua ziah ziah ke. Ka lungdam dan. Zingkhawng a lam tual a lam thei lo lam ta. Nitak tak ciangin lum zan a ciah hak kau ciang ua. Lup ding takte pu aw pi aw. Kei tu nitak Pasian phatna kham lo, kham nai lo. Thu ngetsak vo ci ke, zan a thu ngetsak. Lup dingte. Zan 12 tak ciangin kei pen ka lungsim om thei lo, biakinn bek om. Ka lungleng lua ci ta. Section pai ta, Sia Thang No in Thang Tung thu ngetsak nung e ci, zan a ngetsak. Sanggam u le nau, tua khit takte a zingte kingetsak in tan, kum 6 khat in a lawmte va ngetsak phei vo. A lawmte va ngetsak phei vo. Vangte a crusade a kibawl khat in, khanlawhna mei hong kuan tak ciangin, Sunday school naupangte khitui mualtuang hong kap a, a lawmte vei luai manin a lawmte ngetsak in, banbanin hong ngetsak a. A dangte nungak khat hong pai-in, ka pa ngetsak un, tutan a teek ding ta, kha baptaina ngah nai lo. Ka nu ngetsak un, kha baptaina ngah nai lo ci-in tangval PYD ten khut ang lenin siapa cin kai a. Kha sungah guai ki-itna om hi, kha sungah kingaihna om hi, kha sungah kiveina om hi, kideihsakna om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua bang naupangten a nu a pa a vei ka muh pen ka nuntakna hampha kisa mahmah hi na. Lamdang sa mahmah in ka pianzawh Pasian Kha Siangtho nasepna lamdang ka sak hi. Sanggam u le nau, Topan hong piak thuphate pen nang ciang bek hi loin midang tungah lawh ding, kuang ding, kilawh ding, kilawh ding. Topa minthanna ngah ta hen. Zopaunak ah bang ci, meigit tang khat in kawlzang kangin thangtang lawh kici hi. Meigit tang khat bekbek kawlzang kang thangtang lawh kici hi. Tua ahih man na nuntakna pen Kha Siangtho na ngah khit tak ciangin, Sawltak a lian 1 a neu 8 ah vangliatna ngah ci a. Tua vangliatna na ngah takte mial thuneihna a kimu thei lo, mial thuneihna dogal a kici khempeuh nang na zawh loh hangin tua Kha Siangtho vangliatna nang hong tuam ahih man tua Kha Siangtho hong zawhpih hi. Nang min in bangmah a sep theih loh hangin Jesu min na khempeuh hong zawhpih hi. Khutbetna tawh Jesu min phat ziahziah ni guai. Tuni-a hih lai-a khauh taka lam papite bang Thang a, ha, Thang Tawng. Kha khat kizui lian. Lawmpa kha tawh kidim dan hi mahmah lo. Ka khawkpa nang zui na. Lawm kap ziahziah. Kha baptaina ngah lote thu ngetsak, kai kei, kai kei. Tua takte aman a dang lawh. Aw Pa aw, tuni tak mahmah in na za na zu khel in, khitui bua ziahziah a den ta, a dang nungakten huh, a dang tangvalten huh, buakhuan. Ui siam in na khat a buahhuan dan a buakhuan. A cihna di thei lo tua pa zong. Nang deih bang Topa, nang deih bangbang. Topa mai-ah hong kiap in. Tua ni-in kha vangliatna, Kha Siangtho vangliatna le a tunga ninphualte le leivuite khempeuh Kha Siangtho in siak in, sianthona thupha tawh Topa hoihna in zem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Leivui panin hong lamto, ninphual pan hong domto cih tawh kisai pen dengah i gen khin a, a nin tawh na kithuahthuah lai-a, a leivui tawh na kithuahthuah lai le bel domto ngah nai lo cihna. Thupha ngah lo ding. Jesu hong tatkhiatna i kha bek hong gum lo, i pumpi zong gum in. Mial thuneihna, zing thuneihna, tua khempeuh panin eite gi bang kikhensak in, hong sawp siangin tua panin hong lamto Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Zomite hehpihna i gen dan pen zadah mahmah veng aw tua hi vaw. Ka do gal khat. Gupna ngah khit ciangin i ut utin zu i ne zongin, nu le pa mawhna i bawl zongin, ut utin i gamta zongin, tua pen hehpihna ngah kici lopi tua. Hehpihna ci pen tua na ut utna, na gamtatna, na zu nekna, na thaikamna, dawimangpa bawlsiatna, tua bang nuntakna pana aman hong gumkhia hi ve aw. Aman hong tankhia hi ve aw. Aman hong honkhia hi ve aw. Tua nuntakna tawh hehpihhuai hong sa luai ciang hong kipelhsak hi ve aw. Hehpihna, Jesu hong gupkhiatnate a lakkhial lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khatvei ka khualzinna dammawh gim mahmah khat, hehpihhuai mahmah khat om ahi. Guai, sathau nilh dam lo, tui ap thungetsak dam lo, kimkot vei sagih dam lo, khukdin ngetsak dam lo, hehpihhuai sa lua ka hih cianga, bangci leh Topa Jesu dam ding a hiam ci, kei theih tawp suah khih tuamtuam tawh hih zel. Pasian hehpihna awza. Tua tak ciangin ah sial a lu pan siansuah. Tho o, Jesu in nang hehpih hi, na dam ta hi. Hong tho. Jesu in damna pia hi, Topa minthanna ngah ta hen. A damsakte na nawn lo hi. Bang hehpih, a natna hehpih uh lua i cia damsak hi. Ei zong biakna hat thei lo, kha tawh kidim thei lo, suakta thei lo, leitung guih theih kham theih le leitung ten hong zo gawpin tua panin Jesu in hong hehpih ahih cianga, a Kha Siangtho vangliatna tawh note kong ompih dinga, mei bangin kuang dinga, huih bangin nung dinga, tua in nang le kei hong sawpsiang dinga, hong gualzawhpih ding. Tua Kha Siangtho a sangkim ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Malaysia om na hi uang, ken kong muh tunga hoih hong sa mel lo hi ngei. Pasalte zong. Na tal uh lah kibang lo. Na mai uh lah kibang lo. Cia a sau to gawp tawh. Tuate ahi lam a hi cia om phei tawh. Kong et et le lamdang ka sak a kibang om vet lo ding cia tua pen lamdang sa mahmah kei. I kikholhkholh a Kha Siangtho in hong ompih leh kong muh tung bang loin tun a hoih khin a Topan musak hi vaw. Danga ka tupa Kam Deih Suan bang ka muh tunga khatvei hong pu nang hong tung maw cing del ka muh tunga vom sa lua ka cia hopih ngam lo. Danga lam tua lang lam phei inah kuamah piak lo a hiah maihtawi inah khalang sa inah kuan man a za kei phial zongin maw. A man bel a theih tawp suahsak inah. Ta hi kei inah. Guai ngo hathat mai vio. Lian Dim bang a lungkim puak peuh mai vio. Si le sa tawh kidim gawp leng maw, mi khempeuh a mel hi le a lungsim hi le na khempeuh a hoih a kimu thei mahmah lo. Amau a hoih lo hi loin ei si le sa mit tawh lungsim tawh hak in tua bang i cianga. Ahi zongin Kha Siangtho in hong ompih takte mi khempeuh a hoih in kimu hi. Na khempeuh a hoih lamin kila veve hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ka monu Huai Siam bang pen denga amau khakna hun bawl sung sunga ngaihna lunglenna khitui hong luan damdam bang pen ka lungdam peuhmah hi ve. Kawm mah le. Ka lungdam peuhmah tua banga kha itna nei ci bel. Man kizaih en le cin maw a mit teng san mang di ve tun a man kizaih maw. A kah loh laitak zaih bek lo cin vua. Tua ahih man sanggam u le naute tunin bang hiam cileh Kha Siangtho hi a thupi pen. Church paita pan America lensan mah taleh tunin Kha Siangtho note hong ompih ding hi. Ko zong ka paikhiat hun uh om taleh Kha Siangtho note hong ompih ding hi. Pasian phatna biakna sungah Khazih le pawlpi a ding theihtawp a suah masasa Topan hong lengsak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. A dangte zong na lungleng tuan kei un, Topan hong ompih ding hi. Halleluiah. Pasian phat nuam lo a, Pasian bia nuam lo a, kha na kimakaihsak kei a, hultakin na om a le nungakte na nutsiatsa Zogam ah tangval khat na ngai mahmah lel dinga, Malaysia panin ciah nuam daldalin ciahto in lo na kho ding hi. Sep theih nei lo, sep theih loh nei lo hi ci bang, bang hi a la. Topan sem thei hi bek, USA pai na di bek hi lo. Khualam ciah kik na di hong sem thei lua hi. Hih theih loh nei lo hi. Tua ahih manin i utna lam nuaikial lo i om theih nadingin tunin sanggam u le naute Pasian biakna phatna sungah nakpi takin thuk lut ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin sanggam u le naute, Pentecost in Kha Siangtho hong tun takte huih banga meikuang bangin kilawh in, tua sawm le 120 bek hi napi in, tua ni mahmah in 3000 Jesu min tawh kituiphum hi. 3000 lawh uh hi. Tua khit takte Samaria gam mite lawh uh a, Gentile gam mite lawh uh a, Korin cia zong, Efesa cia zong, gam tuamtuam lawh in leitung buppi lawh ahih manin, sanggam u le naute, tuni-in na luppih, na pasal in kha baptaina ngah nai kei leh kuang inla lawh in. Na zi in a ngah nai kei leh kuang inla lawh in. Na tate tungah a tun nai kei leh kuang inla lawh in. Na innkuan sungah kuang inla lawh in. Sanggam u le naute, kuamah khak zawh loh, nan zawh loh Kha Siangtho vangliatna tawh kidim ding hanga mite lawh ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Sia Hau Tuang tawh om pen nuamsa mahmah ka ve. Kei muhdan pen kha tawh kidim mahmah mu ka ve pa. Tua in ah hong giak un ci a nupa hong sap lo hang a giak sawm ka ve. A inn vua giak hong nuam mahmah se ve. A sawt lo a leng ding nei vua no zong. Hi maw? Kuai leng masa zaw tam maw? Kei Topa in Ngawi le Zangkung tawh America pai sawm ka hih cianga ka nupa vua maw. Kua leng masa zaw tam a kici ta ve. Ka hat lai ni pen Zogam a ding theih tawp sa zang. Ahi zongin tun ka kum 57 pha ta, cycle khawng tua dang mual le gua mah i hawl takteh, ei guak i kikholhteh i zite a lungnuam nawn lo. Tua hi ciah Topan pen America hong tungsak ding cih pen ka upnate lakah a gol lakah zaw a kihel ahi ve. Tua hi cianga no a sawm bek hi lo, ken zong a sawm. A tung dia um lai. Tua hi cianga tu tunga Suannote na khakna vuah zong pen Suannote innkuan lakah a pa zong pa hi cing gen nuam nge. Tua inah kei zong America pai diang kha kha na mel thei uh thei lo hi ei. Ahi na, tua hi cianga ka tam sung sawt lo ahi cianga, Khazih sunga sanggamte zongin, khua le tuite zongin, district tuamtuamate zong hi na, hih lai-ah i kimuh theih ka lungdam hi. I kimuh lai dingte zong kimu ding hiang. Topan hun hoih hong pia ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin bangbang le tuni pen thupha kipia un cih Topa hopihna ngah ka hih ciangah i vekpi-a thupha kipia ding.